Bienvenidos amigos a un nuevo video. En esta ocasión tenemos una Toyota Hino. Esto nos comenta el dueño que le hace un ruido las balatas en la llanta trasera. Lo que vamos a hacer, vamos a desarmarlo para checar principalmente los ejes que lleva las balatas, que serían como unos seguros para que no se muevan. Vamos a calzar y quiero recordarle que esta Hino, la llanta que va al lado del volante afloja a mano derecha, que es roja izquierda. Entonces la mano con la de la llanta copiloto, esta afloja normal, que sería a la izquierda. Pues si algunos lo saben, espero les sirva el video, les sea útil. Lo que vamos a hacer, vamos a aflojar la llanta para calzarla. Luego vamos a aflojar la llanta como le comentaba. Esta afloja a mano izquierda, que sería la roja derecha, y la de aquel lado, esa sería a mano derecha, que es roja izquierda. A viceversa, no aflojan del mismo lado sino diferente. Digo, te vas a ir con él rapidito, mételo rapidito, Bueno amigos, vamos a retirar lo que sería la primera llanta. Y para poder sacar las llantas que van en la parte de atrás, que es la segunda, necesitamos sacarle estos tapones que parecen birlos, pero son tapones que aguantan el rin de la llanta trasera. Para eso vamos a utilizar la llave que trae de agencia la Hino. Como pueden ver, aquí trae la llave especial para meterlas a los birlos que tienen la masa. Lo que vamos a hacer, vamos a aflojarlo. Bueno, estos birlos también aflojan a mano izquierda, que serían que lado izquierdo es normal, que es la del lado copiloto. Como pueden ver, ya lo aflojamos. Como le comentaba, estos birlos son como un tapón que sujeta lo que es, suéltale, el rin de la llanta trasera. Y para poder sacar esta llanta necesitamos aflojar estos tapones. Y si usted no tiene la llave que trae de agencia, pues puede medirle un dado hexagonal que le quede a la medida, ayudarse con un manejal y un tubo. De hecho, esto no va muy duro. Bueno amigos, ya sacamos todos los tapones que sujetan el ring. Ahora vamos a sacar la llanta. Y vamos a checar cuál es el problema que tiene nuestra balata. Bueno amigos, vamos a sacar nuestro caliper para revisar bien las balatas, cuál es el problema que trae la llanta. Por eso vamos a utilizar un desarmador y vamos a hacer palanca el émbulo con el disco para que entre nuestro émbulo y nos pueda permitir que salgan nuestro caliper.
está ahí suficiente, no mucho. Vamos a aflojar con una llave 17 o 11 16 nuestro tornillo. Como pueden ver, nuestro problema es una balata. En cambio esta no se mueve. Pero lo vamos a sacar para cuál es el problema. Como pueden ver, en esta parte de aquí nos hace falta el ajustador que es este que está aquí. Por eso nuestra balata tiene mucho juego. Estos son ajustadores de balata, que es el que llevan esta parte de aquí, pero no lo tiene. Por eso ese es el ruido que nuestro cliente escucha. Lo vamos a hacer, vamos a buscar uno nuevo y colocárselo para que quede bien ajustada la balata. Por este lado tenemos aquí tenemos unos que hemos cambiado. Vamos a ver cuál les sirve. Bueno, vamos a buscarle el lado derecho porque cambian los de aquel lado con de este lado, cambian la posición. Como puede ver, traen al revés la posición. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a buscarle el que es, pero creo que no hay. Ahí está. Este no va a servir. Como pueden ver, este es del mismo lado. Ahora lo vamos a colocar en la balata. Bueno, como pueden ver, ya lo colocamos. Ahora vamos a colocar nuestra balata, pero primero vamos a colocar nuestro otro seguro. Bueno, vamos a colocar nuestra balata para ver cómo nos quedó. Yo siempre le he quitado esta laminita que lleva nuestra balata porque cuando se desajusta esto nos puede causar igual ruido. Entonces se la vamos a eliminar para que no tengamos ningún problema. Bueno amigos, pueden ver, ya metimos nuestro seguro, que es ajustador de la balata. Ya tiene los 4 y ya nos quedó. Como pueden ver, tenían juego y cuando pasa un huequito o algo empieza a golpear la balata porque no tiene ajuste, está desajustada. Bueno, ya con este seguro nuevo, el problema de nuestro cliente queda resuelto. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a colocar nuestro émbulo y a poner la llanta para salirle a correr y entregarlo.
a proceder a poner nuestra llanta. Nos colocamos nuestra llanta, una llanta trasera que va hacia la parte de atrás, y vamos a colocar los tapones que sacamos. Como pueden ver, ya le llegamos a 2 tapones y nuestra llanta no se mueve. Entonces es necesario sacarle los tapones para poder retirar la llanta. Vamos a colocarlos todos y vamos a poner nuestra otra llanta y vamos a bajar. Bueno, ahora vamos a llegar, no muy duro, nada más a que Bueno amigos, ahora vamos a sacar la llanta al lado volante, que sería rosca izquierda, que esta, si fuera a la de rosca derecha, aflojaría hacia este lado, pero como es rosca derecha, va a aflojar como si estuviéramos apretando, que sería como si estuviéramos apretando, pero es para aflojar porque es rosca izquierda. Como comentaba, esta va a aflojar al lado derecho, porque como la rosca es izquierda, va a ser al contrario, que sería hacia atrás del motor del carro, en la parte trasera. Esta la vamos a sacar nada más para checarlo, aumento la balata y para verificar que no esté nada mal. Bueno amigos, espero que este sencillo video les guste y les sea muy útil, de ayuda. Les recuerdo, no se les olvide suscribirse y activar la campanita para que cuando yo suba videos nuevos le lleguen las notificaciones. Gracias por su apoyo, nos vemos en el próximo.